وسلم. Аллаху Аллаху اللهم صل على محمد وبارك وسلم عليه. وسلم على خير الأنبياء والأولياء والمرسلين وصحبه وسائر الصالحين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله, оалаш яхаш, Даьла везача тӀаргӀа бенна. Пайхамар деза дика салаватах дийшаш, Къуръан аятах даьчах зикра. Мичча баса Дала вӀашагӀбенна аьнна, عليه الصلاة والسلام. Даьлера салам-моаршал хилда цунна вай пайхамара Мухьаммад пайхамара. Дала къайле гучийта вай устаза Хьажийна. Даьла Элчан дезал асхьабашта, Даьла Элчан лархӀамхошта, цӀенча овлияашта, тӀарикъат деш меттала устазашта. Устаз даьна цун тӀера ахӀлана. Даьла Элчан устаза каро вай бусалба дин хьалха. Цун тӀера сагӀа Аллахӏа сагӀа хьийга, вай сагӀа тешаш шайх Аллахӏ. Цунна царна тӀера сагӀа вай массане деш, Аллахӏ вежа. Даьла Элчано, устазо гӀайгӀа дехаш долча пайхамара уммата вар. Расулуллахӏ тхога лешар хьаким меттала лохпе мал хьалха. Нури беркате беза, мел цунна кхоачаш бе. Бала аз бе ле хьалхийцас даржа мукъа со яхха. Расулуллахӏ хьай шорта хам бола вахьиятан Элчан шуга устаз беркат Къуръан имам. Цунга тхога пайхамара уммата кхоачаш де хьа, я Аллахӏ. ИбрахӀим.